Вӗсем вӗренӳре те, ӗҫре те, пултарулӑхра та хастар. Олег Николаев Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен Иволга форумне хамӑр республикӑран хутшӑннӑ яш-кӗрӗмпе тӗл пулчӗ. Хӗрсемпе каччӑсем Чӑваш Ен чысне ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ, ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнисем те пур. Кӑҫалхипе Иволга форум 11-мӗш хут иртнӗ. Самар тӑрӑхне 2000 ытла ҫамрӑк пуҫтарӑннӑ. Чӑваш Ен чысне 85 хӗрпе каччӑ хӳтӗленӗ. Форум йӗркелӳҫисем анлӑ вӗренӳпе культура программи хатӗрленӗ. Пурӗ 11 смена ӗҫленӗ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн республикӑри ҫамрӑксем Тутарстанри юлташӗсемпе пӗрле халӑх уявӗсен фестивальне йӗркеленӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Александр Игнатьев халап-юмахсен конкурсӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне ялан пулӑшатӑп, чӑваш халӑхне халаллатӑп. Ҫавӑнпа та мана ялан пулӑшса ыйтӑр. Конкурс сказителӗн пулнӑ, ҫавӑнпа та Чӑваш Республикинче мана ячӗҫ те. Эпӗ унта хамӑрӑн чӑваш шывӗ хастарлӑх та пултарулӑхӗ вӑййи пирки каласа патӑм. Ҫавӑнпа та 14 регион хушшинче эпир хутшӑннӑ, эпӗ виҫҫӗмӗш йырӑн йышӑнса илнӗ. Ҫавӑнпа та форма питӗ килӗшрӗ, питӗ хавхаланса килтӗм, нумай ачасемпе паллашрӑм. Тепӗр регионсен хӑйсен легендисем пирки, асамлӑ ҫынсем пирки пӗлтӗм ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енпе Мари Эл ҫамрӑкӗсем вӗренӳ ыйтӑвне тимлӗх уйӑрнӑ. Ырӑлӑх миссийӗ сменӑра 160 волонтер пӗлӗвне ӳстернӗ. Форумра кашни кунах лекцисемпе дискуссисем, ӑсталӑх сехечӗсемпе тренингсем иртнӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ тупӑшу пулнӑ. Сӑмахран, пирӗн ҫамрӑксем наци тумӗсен конкурсӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ Наталья Васильева вара хӑйӗн проекчӗпе ҫӗнтерсе 240 пин тенкӗ гранта тивӗҫнӗ. Вӑл аслӑ шкулти студентсен профсоюз организацийӗ валли анимаци роликӗсем ӳкересшӗн. Ҫакӑн валли шӑпах грант укҫипе тӗрлӗ хатӗр туянас тӗллевлӗ. Ку Иволга форумра эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ чылай ҫынсемпе паллашрӑм. Вӗсем пурте тӗрлӗ регионсенчен. Вӗсемпе калаҫма та мана питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Проект хӳтӗлесе илнишӗн те эпӗ питӗ савӑнтӑм. Эпӗ форумра дизайн направленире пултӑм. Унта пире тӗрлӗ лекцисем каласа пачӗҫ, тӗрлӗ мастер-классем пулчӗҫ. Мана питӗ килӗшрӗ. Хам валли эпӗ питӗ нумай канашсем илтӗм. Тӗлпулӑва пухӑннӑ хӗрсемпе каччӑсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхне ыйтусем пачӗҫ. Вӗсем уйрӑммӑн илсен ыркӑмӑллӑх ӗҫӗ, туризм аталанӑвӗ пирки кӑсӑкланчӗҫ. Олег Николаев студентсене хастарлӑхшӑн тав турӗ, тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫавӑн пекех ҫитес ҫул ҫамрӑксен ҫуртне хута яма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Игорь Ульянов.